Kei lulung a chu hung boi kati pai le. Insung genthei hahsat jeh a, sepai kihung pang a kahiti bep ti. Chule, ani na seina chu, ipi ham khat kati a le kan kute, an hetsah tete, no sa, ei tin cha chun a last voice ahitai. Naopa, amin Thanglallen, gen thu 18, 20 jong, 20 jong, 18, ta thong chai. Ama hi Agniveer noiya training bol jing lai. Ama jong te 47 days tabang hi training abol lai tai. Jamo na. Nasatah khat in an lungsim a damdoh lou talou va, jani. 12:30 vel a chu in ga la koi sa. Iti tina, long ha doh na tina hin, long ha ku tina hin, aja ju ti, ang ti lo long hin, aja pachan, ngai pachan hin, ju bok ti wa lai mana, la ti, long ha na tina hin, te ti bin ku ti, aja la ya, ka jao nau sala, mai lung ka kipa nau sala, ka ni. Be, tuni chomcha, phat sot le di kan ja, kan ja na di mo hin. Keiman program ko wai. Chomcha jong le simdoh na kan nei di na. Phat hom to chu keima ka hitan. Tu hin, achanchin het nom di mo hin. Gollhang Thanglallen Kipgen, ama chanchin sei dingin ama toh, kinaipi in sunga, Pastor Lenboi, ama dinga tupa, niang nia le. Ama in ama chanchin chomcha, hung hou dingin tin, jou ding le, KCK, Kuki chate kiloi, KRC ho in jong, phat chomkhat aman ding u. Tale insung Kipgen insung mi, Shillong a insung mi hon jong, pon puna anei ding u ahi. Chulou teng le condolence message chu, India khat a, pa he ding, Zion a nan ding ahi, pon puna toh. Chulou teng le, ama in, an chai chai le, koi le personally le, pon puna, nei lou sin ta sa ban ban ai. Houbung langa ho hihen lang, Women Society a hihen lang, chule KSO a hijongle, hitia chu ban jei cha a pon puna in nei ding. Jou teng le, kilunghahdohna chu, Reverend Hemkhomang Haokip, Pastor KWS Shillong in anei ding. Kin chai nau, tang te. Tuin achanchin sei ding, Pastor Lenboi ka ni ve. Amasapen in, phat pha eipeu hingjing Pathen thangvahna kape masa in, tunia hung khom chengse, Pakai Jesu Christa minin kajana kahin peuve. Tupa Lelem hi, athusim chomcha kahung houlim nomin. Ajeh chu ama hi, ken jong kana hepon, ahivangin Shillong a kahung hi. Chomcha phat naman sung ahin, ahivangin athusim hi anun hin phat dungjuiyin hin sim vang katin. Ama hi, amin lhungkei chu Thanglallem ahin. Anu min hi Bemsi, kei dinga kachanu ahung hitan. Abana apa hi Paogin, apa jong umtalou ahin. Chuteng le apen nikho hi date 14 alha 4 kum 2007 kum in ana pengin, akhomin chu B Kolmun ahin, ama hin sopi nga aneiyin, Chuteng le, tuilutna, tahsan a tuilutna chu hile, baptisma channa chu hile, date 21 a lha 4 kum 2023 a chun, tahsan a tuilutna ana nei in, a tuilutsa chu hile, Reverend Lalrinsanga khut a konin, tahsan a kona tuilutna ana nei in, apan leiset hinkho ana dalhah kum chu hile, date 8 a lha 12, kum 2023 a chun, apan leiset hinkho ana beisan tan, chuteng le, ama hi anun asin thei tah, sopi nga lah a chun, anun sin thei tah mi khat ahin, ama hi chapang hi, hiche aneo lai a kona hin, anu hi kei toh Sunday school a ana kai khom kahi. Min kitup tah ahin, anu hin Pathen thu a ana tilkhou jing mi ahi jeh chun, Lelem hi tahsa lhagao a sin thei tah ahi ti hi athusim a jong anun ahin jih in, chulai a hin tahsa lhagao a mi fel tah ahi toh kilhonin, ama hinkho hi, anun ahin jihna hin, khatna hin, akhosung uva hin youth lamkai mopohna anei in, chuteng le lhang sunga branch a lamkaina atuh in, abana hin Sunday school oja ahi jing lai a, ama hi, sepai chulai a member ahi, ahung kivetna kona, ahung lolhinna kona, chulang ve anjun ahin, abana hin khanglai a, hiche ke Presbyterian a hi, agam, gamsunga dinga hi, khanglai a jong hi, youth langa hi mopo jing jing ahi lai a, abana Sunday school oja atuh jing lai a, December a chu training a dinga hung ahin, chuteng le sepai training a hung lai hin, lamkai atuh jing lai hijongle ama hin, insung genthei hinkho amanna chunga, ama hinkho hi, pohnat umtah thusim ahin, neo a kona chapang pha ahina a, chuteng le insung genthei ahina chunga, tupa hi, henu, pa um ta hijongle, kei sepai kapan ding, inchen isem diu ahi tia hi, anu toh hung kivailhah a hung vaikon doh ahi. Hiche hi, kavet le, kalungthim ana lheh jengin. Hijongle, alou theilou ana hitan, lekha lama hin 10, abana 12 asim jing lai ana hin, chuteng le ama hi ARC a training ahin ahungin, chuchung chona chun amin sah hi KV Kolman a hin apu ngeingei, Pu Paominthang, Minthang in, haosapu in ama hi min ana sem in, tunia ama hi, tupa hi, a hinkho hi, hinkho nom mang behseh lou, mi genthei tah hinkho ahin man a. Chuteng le inchen, amaho hi chipeh in a hi cheng ahi jing uvin. V Kolmun, Kolmun hi thinglhang lang ahilou ahile, Tolbung sah lang jep ho ahin, hiche chipeh in a cheng uva, pi in a cheng uva, inchen semna dinga, ama hi hung vaikon doh ahin, Shillong a hung ahin, hichan gei hinkho ahin tuna dammona chunga, nat gamtah a ahin tuna chunga hin, lungthim nat chu um lheh jengin, ahivangin Pathen in atipeh phat ana lhin tah jeh ahi, jan gei a chu aleiset hinkho ana dalhah ahitai ti hi, tunia chomcha apu hina kaga sei intin, katu Lelem. Nangma hi, nanun, nahin pohnat mama jeng ahin. Ahivangin tuni in, inchen semna ding le, hahsatna jat chom chom toh a hinkho mang jongle chun, nanu in jan hi chun, Boi, ka it mama jeng e ti thucheng asei in ahivangin, tuni hin nahinkho hi, lhagao a penthahna dihtah nei a, chuteng le Pathen in alaitan nikho ana lhin tah jeh in ana che tan jongle, tunia hi, hiche lai muna kona, ima jouse chai ahi toh kilhonin, Pakai lhachapu in nangma long hi, nanu koma ahin sol ding ahitai. Natahsa hi nanu in mu thei dinga che ding nahitah jeh chun tuni in napu keima in hiche lai muna hin bit le dam in vailhung in lang, Chuteng le nanute, nasopite toh kakimuto tan ti hi napu in kahin vailhahna hitante, kakipah e. Tun KC te, CRC ho, phat kahin pe e. Kei chu Vice Chairman kahi, Chairman pa hi chu, kei chomcha phat na kati. Masapen pen in, kasei tam masang KCK lamkai ho chu, sei tan hung na pu, nao pau. ARC sunga, KCK, Kuki chate kiloikhom hon. Tuni, nop le da thu hilouva, hitobang kin a ikimanchah thei jal uvin. Jet le veng hung kikhom, sopi u le nao, gol le paite jouse, amasan, nagenthei nau, tam nahi lah nau. Hiche hi, kingailut vetsahna ahi, chutah le tuni a vaikun ta ding. I naopau, i sopipau vaikun ding jeh ahi, hitobang hi pan ilah khom nau chunga, bonchakei chunga, kipa thu masapen kahin sei e. Phat hin asao pon katin. Ipi hijongle, vaikun ding tan. Seithem lou kihin, sei ding tampi um jongle, ahi ding dol chu kisei thei lou hin, phatna kamchang khat hin, hin katin. Hichan chu hi mai tante. Kanao Thanglali. Kai dip ve. Tunin na Kuki chate chenkhompi ho jousen, hiche lai Shillong mun, nahin jotna kon kahin lhauvin. In lam a na galdot, na u na nao toh, kei chan, kei chan na kimuto un lang. Keihon jong, kangailut nau, kaumthon nau, vetsahnan tunin kahin um uve. Tunia nangin neidalhah nau hi, neidalhah chan keiho dingin kingailutna le punkhomna hihen. Hichu keiman kavailhah nom hin tin. Chutah le, Lem, nangho chu pu khat nen sik khat kahin jal in, training sung a hin, kahousetna, kaposetna jong um ding kaginchan. Chutah le, nei kinepina banga kapan jou lou jong um ding kaginchan. Hijongle hiche jouse hi, kei a dingin jong mabana kalse bena hin tin. Nang a dingin jong na lhagao pa koma ni khat le choldo a hin tin kasei in, pan i umna cheh uva eilhonpi jing tauhen, ti chu keiman KCK hina jal a le, ama instructor khat hina jal a, on behalf of all the instructor a dinga kasei nom chu chu hinte. Kakipah e, sei ding lam chu sei thei jing u. Banchi peu tin Shillong a kigen insung mi hon jong, kun kun khat kaga nom. Abanin, TMEC, Kuki Inpi Meghalaya, kunin condolence message. Masapen in, tuni kho, naopau, chapau, ahilouleh loipau, phatcham uva, ama eidalhah san na tung uva, jet le vei a, Shillong a um Kuki chate ho, adal thei chan in, adal lut uva, tua naopau, chapau, lung lhadoh thei dinga hung kikhom jouse, masapen in, Kuki Inpi Meghalaya min in nachung cheh uva kipana kahin phong e. Ilungtah gollhang le Lem, Agniveer trainee ahin, inkote dinga jong homtho umtah ahin, nam a dinga jong homtho umtah ahi. Ahijongle, hinkho kiti hi Pathen in eisem u ahin, ithi phat u jong Pathen in tepsa koi hi, ipi lo diu ham. Kuki Inpi in ana kichepi jing bangin, koi hijongle Kuki chapa, Kuki chanu, Shillong a hin cheng dan hi henlang, kholjin henlang koi hijongle, Athidan um ahile, Kuki Inpi lamkaina ahi. Kivaitha a, chen kichepi hin, hiche bang chun tunin jong, hiche chapa uvin eidalhahna chungchon pai hin, Meghalaya Kuki chate jouse thakhel in, Kuki Inpin konatna le lainatpina uve. Hijeh chun, Thanglalem, nang jong tua patsa hi inlang jona che ding nahitan, in nalhun kahse in Pathen in napui intin, chuteng le hitobang hi asoh teng ahile, koi koi jongle, ong lou chu ong lou hitan, dal thei chu nei kidal to kit cheh ding uva, mipi ho jong avel a kan ti intin, thu tamtah seipong kating, Kuki Inpi team ho ahung sese toh, Kuki Inpi Women's Wing ahung mai le, pon khat hin hu ding kati, ngailut le, hung set bat sa le, pon khat hin hu ding kati, chu Inpi ho phat chai le tante. Phat kino le jong le company ESCO in, company houlim ding phat hung pon ding la su te. Masapen tan kei hi, hile, ko company a senior JSO duty tong kei e. Chule, lam ta lamkai, Inpi hin, women wing hin, chung cheuva kakipah in, chule, chung, jana salam kan peuve. Kei hi chang khat chang ni kasei ding ti hin, kasei doh lou ahile kalungdam lou ding ahi. Kasei ding hi ipi ham tile, ama hi avel a, ama room jot kit dinga chu, checham pa toh kigel sa hin ana lhut ahi in. Chai phone in bol uva kadel pai a chun, ama room a hi. Ana pao pao jeng in, eimi pao hin. Utlel, utlel chu um lheh jeng in. Akoma NA um ho hen lang, pi ho lama hi, pao ana het lou jeh uva chu, ipi ham ipi ham ti, tia chu ana i khat jeng u ahin. Kei kalhun na chu ipi ham boi kati pai le. Insung genthei hahsat jeh a, chibai kihung panga kahiti bep ti. Chule, anina seina chu, ipi ham khat kati a le kan kute, ana hetsah tete, no sa, eitin cha chun a last voice ahitai. Keini chan cha chu kakilhah hon ahin. Henge, Thanglalem na pasal e. Ahi mama e. Chule Jesu hin a. Kou nusetna um ding ahi. Asei hin. Amsel chan che mai. Chu chai ke kan lhah ahi. Chan chu he kei gasei doh. Tuna banin houbung langa kon, i hen lang KSO langa kon, hen lang Women Society langa kon, kon kuna pat kan ti e. July 2011 KSO in jong lunghem pi nei kun. Dang ho jong si kol to lo. KWS Shillong media team a kihon lung tat team in, team le cheng khat kasei le. Mi nu hina in, po le la um in, anu dinga kineppi khat ahi. Eiho jong itaonau va geldoh pi utin. Anu hinkho ding gel le hahsa in. Ibonchauvin itaonau va anu adeh deh in, adang um jongle anu dingin taopi ute ti kaseidoh nom e, kakipah e. KWS kati ve ni, Women Department ni jong phone kong kong nom din. Nang damtah in ti in boi, nanu na insung mite ho kineppi bang tah in. Molso jou hih jong chun, pa koman, nomtah in kichol jou tan. Adang pun tu ding lai mo. KWS kati ve ni houbung in jong. Ka ngailut u ka lungset u ka san in, houbung in pun sil khat in, nao hi kan. kahin seipeh uve. Pungkap te khat. Keiho, Kuki Worship Service Shillong, houbung miten jong, pon khuna hin ding, tin chu pastor pa toh khu leng, keiho pa chan chu tante. Ahijongle tuna ban si kit u tin condolence message ati dan, thadon tin chu Reverend Hemkhomang Haokip, KWS, Pastor KWS Shillong, ama phat mang ding kahin kou ve. Amasapen in, thina chung hijongle, Pathen in eingansena nau. Tuni a chulai a u le nao, nu le pa te ho, sah le lang a Pathen in eingansena nau subulhit thei a i um jal uvin, na chung cheh uva kipa thu kahin sei in, nangho jal in Pathen kathangvah ahi. I chapau, i naopau, konkhat dinga atu ahin, Thanglalem. Hitabanga achunga thil alhun hi, alangkhat a sei dingin, tutua hi ARC a Kuki chate, JCO jong tamtah i um pet tau ahin. Amahon asuhtungin ahin boipi uvin, mihem bolhat vanga hinkho jop be thei hiding hile, tua che lou dingin katahsan in. Hichun, i sopi ho, pate ho jouse, na chung cheh uva kipa thu kahin sei in. Shillong a i nam ho jouse thagel in, chu kahin sei ahin. Chutoh lang chun ajouvin, Inpi Vice President pun ahin sei tan, chena lhungpi dungjuiya chu, chulai muna hi kin i lau ahin. Chea kona program che ding dan kahet dungjui chun, laiya kona hi MH athah jot diu, mo ka um ding. Jing flight Guwahati a kona hi pung 5, jingkah lam pung 5 chanbeh ahi. Alung hi airport a suhtup ngai ahin. Chea kona chu Imphal airport lhung ding, Imphal a kona in mun lang, hol mun lang ajot ding ahi ti chu kihetna sah nau hin tin, hiche dungjuiya chu taona a inungjui jom thei diuva kahin phongdoh ahi e. Jacob bung 4na i vetna le chang 13 a pat a chun, tun veuvin, nangho mi kimkhat sen, tuni ahim, jing ahim le, hiche khopi a khun cheu hitin, kum khat gatham u hitin, kivei u hitin, kivei kal u hitin, natiuve. Jinga ipi ahung soh ding nanghon nahepouve. Nahinkho chu ipi ham, twimei khat akimu a, cheu le kimu ji talou ahi. Nangho khu chu twimei khu tobang nahiuve. Chusangin Pakai lunglam ahile, hing jing intin, khuchina hi, khuchina khu tongin kati, ti jouvin. Abana Job bung 14, chang 1 na pat chun, hin simin kati. Numei a hung pengdoh mihem hi, ahinkho chomcha bou ahin, Gentheina dimset ni. Mihem hi pahcha pah bangin ahung pahdoh jin, pahcha gopsuh bangin agopsuh loi ji tai. Nisa lim keimang jin, khongai sot louhelin amang ji e. Mihem hinkho hi anikho jat tepsa ahin, lha ijat hing ding ham ti jong nang koma um ahi. Avala ahin louhel nadingin, nangman achan ding tetohsan nakoipeh tai. Pa Pathen in athu isimdoh ho phatthei eibohpeh tauhen. Pathen in alim le mel mong monga asem, tuin ahinna lhagao umte hijongle, Pathen thutepsa leivuiya kona kisem chu leivuiya akilena ding mun, hichea dinga kin ineinau toh kilhonin, hiche kin inei u chapa naopa tupa Thanglalem, ama hinkho thusima konin adalhah tohkhompi dinga akichuh jing lai, sopi u le naovin jong kingailut behseh nan, ama hinkho thusim hi nei u henlang. Aman adalhah training abolkhompi lai ho, achai nailou hon tahsa damtheina le phatecha lolhinna nei u henlang. Chuteng chun, hichea kona aman anunga anu le anaote, a-inko amu dinga lom hon, achan dinga lom ho, phatecha pe ding hon ipi louhela, sufala uma achan theina dingin jong taona jui jom utin. Chuteng chun, tunin Pakai lhacha keima, Reverend Doctor Hemang, Pastor KWS Shillong in, hiche alhagao umtalou, atahsa lungdamsa hi, lamkah a boina imacha umlouhela, tohlouhela, aban bancha ache a, leivui nungsona ding mun, achunga kin akitoh tokah a, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng panpina achan theina dingin, hiche min chun kahin lhadoh tan ahi. Hiche ahi toh lhon chun, hiche lungdamsa hi, alhagao umtalou hi, hiche chunga hi thunei theina lai lhagao phalou hon achunga imacha thunei talouva, adalhah aloi chanpi ho henlang, u le nao anam chanpi ho chunga hi lhagao phalou thuneina, thaneina imacha kilah louhel dingin, Jesu Christa minin henna kanei tan ahi. Taona nei ute. Kikhel ti neilou, hingjing le vahjing ngailutna dim Pa Pathen, leiset mihem hinan kaki-it uvin, pamai kasa uvin, na kasa uvin, anu ding kagel un, anaote ding kagel un, api apute ho, anam mite ho kangaito uvin. Tulai phat tah a, kachunga hahsatna jat chom chom kanei nauva, naovin hiche Thanglalem insung ding ngaitona, aman abol thei sun, anu toh akithokhomna dinga kalason jing lai hin, koima chunga lhung dinga kadeilou. Ama jong kigingcha lou, anun jong hitabanga hi lhung dinga aginchat lou. Keihon jong kaginchat lou. Hijongle nangman ahinkho hi natepsa ahi ti pa hi, hiche chu jan hi pung 1 vela chu ana lhung ahi ti pa hi tunin nathua konin kicheh tah in kamu uvin. Hichea kona hi adalhah anu in jong anaote, api apute, insung mite chunga keiho cheng dinga jong kilungmonna apan theina dingin nathu athahbeh a kahin simdoh ho phatthei neibohpeh ding tin kataovin ahi. Chuna ding chun alam alam a lamkai ho jouse jong houbunga jong phatthei boh jom jing tin kataovin ahi. Tunin Keihon kabol thei sun u, achunga ngailutna le hepina vetsahna tagoma, kalhadohna chung uva, mihem hina jal a kakhelnau nei ngaidam un. Kagel kha kabol kha jouseu chunga loupina nangma chang jom jingin, keiho dinga naphatthei boh kachan nau hi thun kataovin ahi. Chuti lhon chun, avel velin, anu ahin, chule anaote, unaote ho hinkho che dan hetthem theina anei a, chua kona chu Lhagao Theng a kona lungmonna chun umpi diuvin tia, hatchungnung ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Ti, tumpun ho hi hepdoh pi uvin lang.